Tuizan Pathian thu kan ruah khawm ding kan thupi kha thinlung tak ih thlacamtu Bawipa in a thei lo le Pathian in a theihsak ti kha a si. Kan thupi kan luh hlan deuh ah Samuel bu khatnak, bu hnihnak tiin kan Bible ah hin a um ih, thuhmaihruai tawite in ka ron sim ta ding ih, cule tuizan ah bung 1, cang 1 ihsin cang 18 sung ihsin kan thupi thawi pehpar aw thlarau lam thazaang kan la tlang a si. Samuel bu khatnak lo le pakhatnak ah hin thuṭhentu pawl san ihsin siangpahrang an neih tiang thleng awknak Israel mi pawl tlunah ziang a cang, ziang ti vekin thil a thleng timi thu Samuel bu khatnak hin a ngan khum ih, cumi ah minung pathum mi thupi zetzet kan Bible sungah an tel ih, a pakhatnak ahcun thuṭhentu ah Pathian a netabik ih a hmanmi Samuel, lo le hrekkhat in Samuel an ti. A pahnihnak ahcun Israel pawl ih siangpahrang hmaisa bik, Israel pawl in Samuel san tiangah khan siangpahrang an nei lo. Pathian kha an siangpahrang a si, anmah hruaitu a si. Asinain keh le vorh minung pawl an zoh ih zum lotu pawl in siangpahrang an neih tikah an daw ih Pathian hnenah an dil ruangah an dilnak Pathian theihsak ih a hmaisa bik Israel siangpahrang a simi Saul ih thuhla kan hmu. Cule pathumnak ah Samuel bu khatnak ah Pathian mi ropi a lang lehmi cu Israel siangpahrang hmuahhmuah lakah a tum bik David siangpahrang tiin annih pathum hin hi Samuel bu khatnak sung a tlangpi thu in thuanthu an luah khat e. Cule Samuel bu khatnak hi a thuken lo le Samuel bu khatnak, bu khatnak pumpi in ziangha a tawi zawng tein a rel duhmi ti si len Pathian parah rinsan tlak zetin kan um a si len Pathian cu a thluasuak malsawm in pe. Nain Pathian minung kan si kan len kan nun kan daithlang ih Pathian ih rinsan tlak loin kan nung a si len kan parah kan co ciami khal kan sungral sal, kan hloh sal thei timi kha a Bible zawng in kan zoh si le Samuel bu khatnak bung 2 cang 30 ah i sunloihtu cu ka sunloih ding ih zianghman ih i rel lotu cu ka hmuhsuam ve ding ti kha himi Samuel bu khatnak ih a tlangpi thu in a bu pumpi khaikhawmtu si. Cumi sung ihsin tuizan ah thinlung tak ih thlacamtu Bawipa in a thei timi simfiang dingah a seuh len a fengsin theinak dingah Samuel bu khatnak bung 1 cang 1 ihsin cang 18 tiang kha si. Sau viau khi a bang nain a sau tuk lem lo. Ka run siar phah phah ding ih culen khatin kan sim phah phah ding. Kan Bible ah hin nunau maksak zetzet Pathian in nu a hmanmi tampi an um ih, cule a hman dan hi a bang cio lo. Cumi lakah kan thupi thawi pehpar aw in thlacamnak lam hoi a hmanmi hi mi langsar zet pathum an um ih, pakhatnak ah Mari, kan Bawipa Jesuh Khrih nu a si. A thlacamnak hi Luk bung 1 cang 46 ihsin kan siar thla vivo si le kan hmu ih, a pahnihnak ah thlacamnak ih nu mi hrat khawkheng kan hmuh sal theimi cu Anna a si. Anih kha rei lo te sung lawng pasal a nei ih, kum 80 le ti a si tiang khalah biakinn ah riak in rawl ul in thungai thlak ih Pathian a dawr rerotu a si. Mangbangza in Pathian thawn pawlkom awknak thlacam nun kan ti rero a neitu Pathian ih profet Anna a si. Cun tuizan ih kan rel dingmi a tlangpi in a pathumnak cu Hannah hi si. Hannah kan ti le vete in kan thinlung ah Samuel a lang cih ding ih, culo thil dang khal lang cih a um ko ding. Hannah ih nunnak ah a danglamnak ziangha ti kan von rel a si le, a khaikhawmtu bik pakhat cu ziangha ti si len, a thlacamnak Bawipa in a theihsak ih a dilmi Pathian a hlawhtlinter ti kha si. A hmin sullam hi Hannah timi hi Pathian ih duhsaknak a si lo len, Pathian ih zaangfahnak, favor lo le grace tinak a si. Ih tuizan ah kan ruah khawm dingah Pathian thu ah kan lut ding ih kan thinlung tein thusuhnak kan suh ding ka duhmi cu Hannah in ziang harsatnak, ziang piahtana ha a neih ti kan ruah khawm ding. Bible keng kan um a si len, kan Bible kan kau ding ih Ka lo sim ringring bangtuk khan Bible kan kau ringring ding, ka sermon ding tinten tu kha ka lo nolh leuhleuh ding. Hrek khawm tiang ka lo nolh cun, kan ralring cio ko ding ka zum i. Tuizan ah a tam sawn nan keng nain keng hrih lo khal nan um lai. Bible rori ah kan kir ding. A pakhatnak kan zoh dingmi cu Hannah in ziangmi piahtana, ziangmi harsatnak a nei. Kan piahtana, kan harsatnak theih khi thupi zet. Dam lo kan si ti kan theih awk lawnglawng ah sizung sikhan pannak caan kan thiam. A dam cak a zet le a harh zet i a theitu in sizung a pan kir lo, mi a bawm i mi a khuai ti lo ah hin cun. Curuangah taksa dan ah thlarau lam dinhmun ah ziang harsatnak ha ka tong, ziangmi dinhmun ah ka um ti theih awk hi ṭhansohnak, damnak le nun hahcawhnak a si. A pakhatnak, cang 1 ihsin cang 2. Samuel bu khatnak, bung 1 cang 1 in cang 2 kan zoh si len. Hannah ih nunnak kan hmuh theimi harsatnak a tonmi cu nupi a si, pasal pum lai nei a si nain nau nei duh zet cingin nau a nei thei lo timi harsatnak kan hmu. Ka run siar ding. Ephraim an timi tlangpar lamah Ramah timi khua a um i, curuangah Hannah hi khuitawk um ti si len Ramah khua ih um a si. Cu khal cu kan thei cio ci ding i, cutawk khua ah Ephraim miphun sung ihsin Elkanah an timi mipa pakhat a rak um. Hinah Ramah khua ah cun mi pakhat Elkanah timi a um i, ka vun siar peh ding. Amah cu Zuf miphun Tohu ih cithlah a simi Elihu ih fa Jeroham ih fapa a si. Elkanah cu nupi pahnih a nei i Hannah le Peninnah an si. Peninnah cun fa a nei, asinain Hannah cun fa pakhat hman a nei lo. Elkanah in nupi pahnih a nei. A hmaisa sawn ah Hannah a si, a neta sawn ah Peninnah a si. Nutritional therapist timi leilung tlun ah thinlung lam kan ti ding, saikhaw lam ruahnak tiang khal mi pawl Pathian thu zong si kher lo ih va zingzoitu lak ih theih a hlawh zetmi Lillian Klein timi in Elkanah ih a nupi hmaisa hi Hannah a si. Bible cun a rel lo thu tampi a thu hna kha. Cule Hannah hi fa a neih thei lo ruangah netapi ah Peninnah hi a run nei tiah a ti. Curuangah hitawkah a hmaisa ah Hannah a rak um i, cule Hannah in fa a hrin thei lo ruangah ṭongkam dang in kan rel a si len. A cin ih ruangah khan, nau a neih thei lo ruangah khan, pakhatkhat beidon ruangah maw, ziang ruangah ti kan thei lo. Peninnah hi Elkanah in a rak ṭhi sal, tiah a simtu tampi an um. Israel pawl ih an hmuhdan le kannih Chinmi pawl ih kan hmuhdan hi thil tampi ahcun a bang awmi tam zet. Israel mi pawl cun fa tampi neih hi Pathian thluasuah malsawm zo tiin an ruat e. Fa nei lo ih um a si lo len, nau nei thei lo ih um timi hi camsiatnak tlukah an ruat. Ih hitawkah Hannah hi a pasal Elkanah thawn anmah lawng nei aw in nau an nei lo sawhsawh cu sisehla cun thil ruah dan pakhat a um thei. Pathian ih an tlun ih an susa a tumtahnak dang ta si men ding. Nan hitawkah Peninnah a rung lut ih Peninnah kha nau a nei ta thung. Cumi kha kan run zoh ding. A pakhatnak ah bung 1 cang 1 le cang 2 sungin kan hmuhmi cu nau nei a duh zet nain Hannah in harsatnak a tonmi cu a nei thei lo. Nucing a si. Tuzan khan ah hin kannih cu kan dinhmun a bang lo ding. Thil pakhat khat mi hnenih kan rel suah ngammi maw, Kan rel suah ngam lomi, aw, cu vek cu nei sehla, cu vek dinhmun thleng sehla ti kan nun ih a hal duah dohmi, mi hnenah kan von share, kan von sim ding le in hmuhsuam, in nautat kan phan si, a thup tein kan lak khalah nei kan um men ding. Hannah khal hi amai lam in nau a nei duh zet ih a neih thei lo lawng si loin, cui nau a neih thei lo hin a thlarau nun tiang kha hngawngmi a nei. Thil pakhat khat beisei le duh tuk kan nei ih kan duh vek ih thil a rung can lo tikah hin voi tampi cu kan Pathian biaknak le kan thlarau lam nun ah hin hngawng a nei ṭheu. Cumi cu a pahnihnak ah Hannah ih nun ih kan hmuhmi cu ziang harsatnak a nei ti si len, cang thumnak ah nau a neih thei lonak in Pathian biak le thangṭhatnak khal kha a nunnak ah thinnuam lonak a thlen. Kan vun zoh ding Baibal cang thumnak ah, cule Elkanah cu a khua ihsin Shiloh khua ah kum tinte ziangkim ti thei Bawipa bia dingah le thawinak pe dingah a feh ṭheu. Shiloh khua ah Bawipa ih puithiam cu Eli ih fapa pahnih, Hofni le Phinehas an si. Ramah khua ihsin Shiloh ah khan puithiam Eli ih fapa pahnih, Hofni le Phinehas an umnak ah Pathian bia ding le thawinak hlan dingah kum tinte in an feh ṭheu ti kha kan hmu. Asinain harsatnak an tonmi kan von zoh peh ding. Cun Elkanah in Bawipa ih hnenah thawinak a pek tikah a nupi Peninnah in a fale pawl hnenah, pawl hnenah an covo ciar a pek hai. Sikhalsehla a nupi Hannah cu a duhdawt zet ko nain a covo pakhat lawng a pek. Hitawk zawn te ah nau a dawt zetmi, fa a neih duh zetmi a neih thei lo ruangah ziang a cang ti si len, thawinak ah a pasal cu a thlun ve, Pathian bia ding Shiloh khua khalah a feh ve. Asinain a hnuai lamah nih ka run siar le sau ding ih harsatnak a nei. Pathian biak lai ah, Pathian biaknak hmun ah a ṭap ṭheu. Rawl a ei thei lo, a nuam aw thei lo. Ziang ruangah ti len, a harsatnak tonmi khan a nen rit tuk lawmmam in a thei aw. Kan nunnak khalah hin voi tampi cu kanmah le kan dinhmun kan zoh ah hin cun, Pathian biakinn ih kan rat khal le kan harsatnak lawng kan zoh ah hin cun Pathian kan biak khal a thaw thei lo. Anih khal cu vek dinhmun cu a ding ve. Kan zoh ve ding. Cang 4 le cang 5, mitui Pathian biak le thangṭhat thinnuam lonak a nei timi kha a hnuai ah ka run rel peh lai ding. Naite te a si ruangah khan sim duhmi ka neih ruangah hekhat ka run kap ding. Cang 4-nak le cang 5-nak ah mitui ka run simmi Elkanah in Hannah hi Peninnah hnakin a duhdawt sawn. Himi zawn te ah kan Falam Bible tuisa hrek lio ta hi ka hmang ih, khami le Bible dang a bang aw lomi a um. Cumi kha study kan zoh kop a si len a danglamnak kan hmu ding. Cang 4-nak ah kan zoh a si len, Elkanah in Bawipa hnenah thawinak a pek tikah a nupi Peninnah le a fale pawl hnenah an covo ciar a pek hai a ti. Cule a nupi Hannah cu a duhdawt zet ko nain a covo pakhat lawng a pek. Ziangahtile Bawipa in fate a pek lo ruangah a covo pakhat lawng, a duhdawt zet nain a covo pakhat lawng a pek timi hi tui Chin Standard Bible khami le King James tunaite kan Falam version kan nei ah khan cun a covo pakhat lawng ti si loin Hannah cu Peninnah hnakin a duhdawt sawn ruangah fa a nei lo nain covo a let hnih a pek, a ti. Cumi te kha duh le rak hmin sin uhla, inn lamah tla rak cik ve sal uhla. Hinah kan hmuh theimi cu Hannah hin harsa harsatnak a tong a tuar ko nain, nau a nei thei lo nain, a pasal hnen ihsi cun duhdawtnak a co timi kan hmu thei. Himi ah thu hnih rel ka duh, kan thu thawi pehpar aw cekci a si ciah lo men ding nain a pakhatnak ah innsungsang thu ah innsungsang hi a thupi zet ih thihsan awk ruang le pakhatkhat ruang ih innsungsang nupi pasal dang kan nei cu ziang aw ti ṭha. Cumi si lo ih innsungsang nupi kan nei, pasal kan nei aw, kan ṭhen aw a si len, midang dang kan va neih a si len, Bible ihsin David te sungkua kan zoh khalah sisehla, himi Elkanah te sungkua kan zoh khalah siseh, piahtana hi a tum deuh deuh. Piahtana a tum deuh deuh. Pahnih karlak ah thubuai rem a ṭul. Fate karlak ah thubuai rem a ṭul. Cumi si ruangah innsungsang pa le pawl hrangah thupi zetmi le nu pawl hrang khalah thupi zetmi cu Pathian ih in pekmi kan innsungsang hi kan kilkhawi, kan thupiter, kan nupi hrangah kan rinum, kan pasal hrangah kan rinum a thupi ngaingai. Hinah hin Elkanah hin a nupi lei ruangah hin voi tampi cu a thin a bang ko ding. Ziang ruangah ti si len, nupi pahnih a neih ruangah Hannah le a khingpi Peninnah hi an rem aw thei lo. An rem aw thei lo. A ngaingai ahcun Elkanah ih thinlung latu sawn cu Hannah a si ko nain, Peninnah in le fa a rak nei, Hannah in le fa a neih lo tikah Peninnah khan le hnuah Hannah ih tlunah ruahnak dang a nei. Curuangah a cang thei tawk a si ahhin cun innsungsang hi voi hnih khat kam khat awk caan a um ko nain nei aw zo cengceng hi cu dam sung daih rori nei awk ding. Cule innsungsang khal ih kilkhawi ding. Tu Malaysia dinhmun ah tla hna kan ṭuannak tla hi nupa kan si ahcun thei awk a ṭha. Kanmah ih kawhhran sung, kanmah ih kawhhran leng ihsin voi hnih khat innsungsang harsatnak tete thu lai ih in ruah ṭheu ih mi hrekkhat pomlai nei rori nu hrekkhat khat nupa karlak ah an pa na ringhlel ti ka thei hnuai ding kha. Pa hrekkhat khal nupi nei lai rori an pa in midang a kop ti hi. Hi Malaysia ah maw, kan member le bang lo ka rel lo aw. Malaysia ah hi ka hna sungah a lut tam ih an harsatnak thu mi tampi in in sim phah. Curuangah hin innsungsang nupa kan din aw cengceng hi cu kan nupi kan pasal thawn rem aw ding, duhdaw aw ding, hnget ding, Pathian ṭhatnak cen tlang ding rori in kan um tlang thupi zet si. Le ka thu ka von pek ding cumi ah a pathumnak ah ka von feh ding. Cang 6nak A te ha ka siar ding. Cuti ih fa a neih lo ruangah a huatu Peninnah cun Hannah cu a tisiat ih a ning a zakter ṭheu. Hannah cu a tisiat ih a ning a zakter ṭheu. Cule himi zawnte ah kan Bible in hitin a ti, ziang ruangah Hannah hin fa a nei thei lo timi kha Bible in sim. Bawipa in fate a pek lo ruangah. Mirang ahcun Pathian in Hannah ih nau inn kha a khansak a ti. Himi ihsin kan hmuh theimi cu kan nunnak ah hin kan taksa ah siseh, kan ṭuannak ah siseh, ziangtinkim ah hin hlawhtlinnak, hmuingilnak, ziang hmuahhmuah hi Pathian kut sungah a um thluh. Covo ṭha ziangtinkim khal hi Pathian ta an si thluh. Saam 127 cang 2nak B kan zoh si len, Bawipa in a duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an ihthah sung hmanah a pek a si, a ti. Kan Pathian sunglawi seh. A duhdawtmi hnenah cun an ṭulmi cu an ihthah sung hmanah a pek. Mi hrekkhat cun hitawk i an ṭulmi ti zawng te ah khan kha, Good News Bible le Message timi cun good things ti ngai na ti, thil le ri lam tla so tawk ah so. Ṭongkam dang kan rel a si le lei thluasuah malsawmnak. Kan duhmi, kan hal duahdomi, kan thinlung te kan beiseimi kha hi a duhdawtmi hnenah cun Pathian in an ihthah sung khalah a pek. Ka rel duhmi cekci cu Bawipa in Hannah hi fa nei thei lo in a tuah. Ziang ruangah kan thei lo, Pathian lawng a thei lo. Hannah hi Pathian kar dingah Bawipa in a duh tla si men thei. Nain a phi kha Bible in sim lo ruangah zumhmang lawng a si men ding. Asinain Hannah i fa a neih thei lonak san hi Bawipa in fa nei thei lo a tuah. Bible rori a ti. Jehovah in fa nei thei lo ko a tuah ti khi lo um. Ka rel duhmi cekci cu Pathian i sang kha onmi, Pathian i pekmi, Pathian i kharmi timi hi kan nun ah a um thei. Fa kherkher a si lo. Lei thluasuah kan ṭuannak khalah hawl rero, ṭuan rero, ti rero cing khal in kan nun ah Bawipa i cangvaihnak a tel lo a si len Pathian i in bawm lo le ziang khal pem ngai lo in um a thei. Sansiarnak bu 1nak, bung 29 cang 12nak ka rong siar peh ding. Hi khal in a fiang sin ka thei. Thilri neihnak le lennak hmuahhmuah na hnen ihsin a rami an si. Na cahnak le na huham thawn ziangzongza na uk ṭheh. Na duh ahcun zo hnen khalah thil ti theinak le cahnak pe theitu na si. Kan Pathian sunglawi seh. Hinah Pathian a um i, hitawkah Hannah tei sungkua, Elkanah tei sungkua an um. Atu dinhmun fang ahcun ziang ruangah ti kan thei lo nain Jehovah in fa nei thei lo ko a tuah a ti. Hannah hi Pathian sunlawinak a lannak ding hrang khalah a si thei. Lole Pathian kar ding i Pathian in a duh ruangah tla si men thei, kan thei lo. Ka siar peh ding. Cang 6nak le cang 7nak ka run siar peh ding. Cuticun kum khat hnu kum khat, cang 6nak lawlaw in fa a neih lo ruangah a huatu Peninnah cun Hannah cu a tisiat i a ning a zakter ṭheu. Ṭongkam dang in kan rel a si len, fa nei thei lo a si ruangah, anih kha fa nei a si ruangah khan a hmuhsuam a nautat ti kha kan hmu thei. Ka run siar peh ti ding. Cuticun kum khat hnu kum khat a si vivo. Ni khat ti men a si lo, a kum tinte a rei thawkhat pam tinak a si. Kum khat hnu kum khat, thla khat mei a si lo. Bawipa i inn i an feh tikah Peninnah in Hannah cu a riahsiatter ṭheu i Hannah cu rawl hman ei loin a ṭap ṭheu. Cutikah a pasal Elkanah cun Hannah, ziangah so na ṭah i rawl tla na ei lo? Ziangah so riahsia in na um ringring? Na hrangah keimah hi fapa 10 hnakin ka sunglawi sawn lo maw? tiah a ti. Hinah kan hmuhsalmi cu Peninnah in a hmuhsuam ringring ruangah a ṭap. Cule rawl khal a ei thei lo. Minung hi zo cio khal in nautat awk hi kan duh lo. Kei kha ka duh lo. Nannih kha nan duh ce lo ding. Pathian khal in mi nautat hi duh lo. Amah lawngte cu minung hi maw? Pathian ruangah a zaangfahnak ti i Pathian ṭhatnak kan ruat thiam lo si len, kan comi le kan hmuhmi le kan dinhmun tla hi midang hmuhsuam nautatnak i hman mai hi a ol khawp mai. Ngaingai tein ti le Peninnah nau petu khal hi Pathian a si nain, Peninnah cun thluasuah a pekmi kha, Pathian i malsawm a pekmi kha Hannah hmuhsuam nautatnak ah a hmang. Kan nun ah kan ralrin a ṭul zet si mi. Pathian in kanmah le zawn cio ah talent in pekmi, hnaṭuan in pekmi, dinhmun in pekmi pawl tla hi Pathian kan sunlawihnak le midang tundinnak i hmang ding kan si. Midang nautatnak hrimhrim i kan hman lo ding hi thupi a si. Ziang ruangah ti si le Pathian a lungawi lo. Hannah cu a bei a dong. Asinain kan sim bangin a pasal hin a rak duh i fapa pasarih pahra hnakin keimah pakhat hi na hrangah ka man phung sawn lo sawn le. Shiloh an feh tinte in Peninnah hin Hannah hin a ṭapter ringring, rawl ei lo tuah ringring. Kan nunnak ah voi hnih khat kan palh ṭheu. Asinain a zawn zawn i i va hmuh suam ciamco ti ve. A pehpeh in mi va nautat, mi tlin lonak va phirsit, mi lak in ningzak i tuah awk peh ti vek tla ka ṭha lo. Minung cu kan lungput le kan hmuh dan tla a bang lo ding. Mi in tluang zet i thu an relmi tla hi a kawl zawng rak lak lai in ti hrim ti tla hi a thei. Amah lawngte cu minung hi kan ṭong lo khal le kan mithmai hin kan ṭong suahmi parah a lungawi a riahsia ti hi kan thei aw thei. Cumi parah kan ralrin zet ding a thupi mi cu mi duh lomi, mi huatmi, mi ningnatnak a simi ti kan thei keukeu cun i ningna vang seh, tuar vang seh ti ṭong sia ṭong ṭha lo kan tuah pehmi lo te. Pathian thu kan nunah ralrin a ṭul zet. Ziang ruangah ti si len Pathian kan dinhmun a thei. Pathian in khatlam ah Peninnah tla hi a bawm i fate a pe i Hannah in a duh zet i fa nei thei lo um lai ah thluasuah malsawm dong hmaisa kan ti cu fanau thawn a si. Minung an ruah dan ahcun, khai ti hnem rero, a zang tla pe, bawm rero ding khi a awm nain lam lam. Thian nih an thlen ti tein cutin kha a hmuhsuam a nautat ringring ruangah Pathian khal a bia thei lo. Mi thu ka run relmi Pathian khal a thangṭhat thei lo. Shiloh an thlen ah a ṭap anih cu rawl khal a ei thei lo. A ning a na tuk lawmmam. Kan ruangah mi ning nasa in kan tuah timi tla hi a poi zet ṭheu. Kan ralrin a ṭul zet ṭheu. Cun kan rak tuah a si khal le, Bawipa, ka tuah pang maw ti Pathian hnen kan kir sal cingcing ding tla hi Pathian a ṭul. Ka thu ka feh ding. Asile cutiin tui kan theihmi pawl hmuahhmuah khan Hannah cu harsatnak, a buainak a tong i cu a tonmi lakah nau a nei thei lo men lawng si loin a khingpi ka ti kei cu. Cumin le a hmuhsuam a nautat i Pathian biak khal a nuam thei lo. Biakinn cu a feh ko, biakinn cu a thleng ko. Shiloh ah a thleng ve. Nan rawl khal ei thei lo, thawinak rawl khal ei duh lo. A ning hi a na a tuar rori si. Ziangtin Hannah in cui a ningnatnak, a vansannak le a beidonnak cu a tuah. Cu tuzan ah kan hrangah thupi zet ding. Kan thupi kha thinlung tak i thlacamtu Bawipa nih a ningnatnak tlunah zoh rero uhla Hannah hin Peninnah tlun a lehrulhnak um miah le. Cucu mangbangza thil tuzan ah kan zir dingmi thupi zet a si. Ka rak siar ding. Cang 9 cang 10nak ah, a pakhatnak ah, a harsatnak pawl ruangah Bawipa hnenah mitthli tla in, thinlung kekkuai in lo le thungai thlak thinlung taktak in thla cam ti kha kan hmu thei. Nan ruat dah maw? Cang 9 le cang 10 ah khan ka run siar ding i Pathian hnenah thla a cam thu kan hmu i kha hlan pawl hmuahhmuah ti khan Hannah khan thla cam dah kem. Nanmah tein kha cu nan ruah dingmi si. A thuhla hi, Hannah i thuhla hi Bible a lang tam lo nasa. Samuel bung 1nak, bung 1nak le bung 2nak, hemi bung 3nak sung, hemi sung lawng ah hin a lang. Hannah i thuhla hi kan Bible ah hmun tampi a lang lo. A fapa Samuel lawngte cu Hebru bung 11 lam khalah zumnak i pacang ṭha lo le mihrat keng lakah a rung tel. Ka rel duhmi, Hannah hi khati i hmuhsuam nautatnak a ton rero ah khan thlacamnak thu lei kan hmuh lo tikah thla a rak cam lo te si pei maw? Amah tein siapi ruah tuar in a tuar cuahco i, amah tein cutin rawl khal ei duh loin ninghang in a thuk tein a ṭap ṭheu maw si le? An Bible in sim lo. Nain in simmi pakhat hi tawk a rung langmi cu veikhat cu a ti. Ruangah nidang hnak hi a dang lo deuh si le ka. Veikhat cu a ti, veikhat cu ti a tawk cang khua cang anak ah. Silo khua ah rawl an ei ṭheh tikah Hannah cu a phau i a thinlung a har tuk ruangah Bawipa hnenah ṭap phah in thla a cam. Minung lam dan in a phunphun in pacan tla, cuh tla si men ding. A netnak ah, ka harsatnak ka tonmi hi keimah cahnak hi phisin theih, tifel theih a si lo a si hi tiin a phau i rawl ei thluh hnuah a thinlung har tuk ruangah Bawipa hnenah ṭap phah in thla a cam i, tuizan i a ra suaktu hi Pathian zaangfahnak zah Malaysia kan ra i, keh le vorh boruak sia phunphun kan thei ko nain Pathian ṭhatnak kan co i, kan lakah mi tam sawn ta cu zan ah hnangam le lungdai te kan it. Kan suk kan soh kan hnaṭuannak khalah Pathian in humhim. Tuizan i a ra suaktu pawl hi na tonmi harsatnak maw, pakhatkhat na duhnak ruangah maw, Pathian na ṭuannak ruangah maw, thil pakhatkhat ruangah Pathian thawn nan pawlkom i na thlacamnak i na ṭah neta bik kha ziangtik ni ha? Khenkhat cu a kum tla si men ding lo. Khenkhat cu kan mitthli a hulnak a rei zet men ding lo. Kan san cu Pathian aiawh ah, Pathian aiawh i kan buaipimi a tam tuk thlang, a tam tuk thlang. Thla a cam ti men a si lo, hi tawkah mitthli thawn thla a cam ti. Mitthli tla phah in thla a cam. Ṭap phah in thla a cam a ti. Cule Chin Standard Bible ah khan thinhar in a um i Jehovah hnenah thla a cam. Cule riahsia in a ṭap a ti. A tonmi le a dinhmun kha Bawipa tiin Pathian hnenah thla a cam, a ṭap. Cumi ah cekci a ṭongkam hmanmi kha, Maw Bawipa, cungnungbik Pathian, kei na salnu hi i run hmu hram aw. Ka zonzaihnak hi i theihsak in kei hi i cing hram aw. I hngilh hram hlah aw, fapate i zaangfah a si ahcun a nun sung hmuahhmuah na hrangah ka lo pe ding i a sam khal meh a si dah lo ding, tiah ka lo kam, tiah a ti. A thlacam cu a sau tuk ciamco lem lo, nain a fiang zet ko. Voi hnih khat ahcun riahsiat tuk le a nun i pakhat khat tuar tuk ahhin saupi khal thla cam thei lo. Nanmah khal nan um ve ko ding. San ding ṭhi ṭha khal nei lo i Pathian hmaika ah thu pakhat kan san i cumi i ruang i kan nun kekkuai, lungawi ruangah maw, Pathian hnen i dilnak ruangah maw, pakhat khat a um ṭheu. Nan tong ve dah ko ding. Hannah khal hi a thlacam a sau ciamco lo. Nain riahsia in a ṭap i, cule hitawk ah thinlung tak tein thla a cam hnuah a ṭap ciamco, riahsia a ṭap ciamco. Minung kan mitthli timi hi a lem khal cu a um thei ko nain a tlangpi thu in minung hi kan lungawi tuk lanternak ah kan mitthli tla. Kan ka in ka lungawi tuk ti kan rel feng thei nawn lo a suakmi kha mitthli la kha kan lungawinak lanternak a si. Cu vekin thil pakhat khat kan tuar tuk tikah khan a na tuk aw ti kan hrum kan rak tuk kan mitthli a formi kha kan mitthli kha kan taksa i kan sim thiam, kan phuan thiam lang i kan tuarnak, kan duhnak lantertu a si. Hitawk ah Pathian hnenah thla a cam i riahsia zet in a ṭap a ti. Cule a pahnihnak ah himi Hannah i thlacamnak thawi pehpar aw in a pakhatnak ah mitthli tla in riahsia zet in Pathian hmaiah a thinlung a sung uk thluh ti kha pakhatnak ah si la. A pahnihnak ah cang 11nak ah, aw, cang 12nak ah hitiin Hannah cu Bawipa i hnenah rei zet thla a cam i Hannah i hmur cu Eli in a zoh ringring. Himi ah a sammi dang kan hmu lo. A thukeel kha Pathian hnenah a sam, a ṭap i, a sam sal lala i a ṭap maw? Ziang cikci ti kan hmu lo i, Bible cun a tawi zawng tein fa a dilnak thu kha, na salnu hi i run zaangfah hram aw, ka zonzaihnak hi i theihsak in i cing hram aw, i hngilh hram hlah aw, fate i zaangfah a si ahcun i pe aw, cule a nun sung nangmah ka lo pe ding a ti. Cumi cu a nawh sal leuhleuh i a ṭap i a nawh sal maw si ding maw? Kan thei lo. Bible in rei zet thla a cam i Hannah i hmur cu Eli in a zoh ringring. Khat lamah a pu nih hiti thla kan cam khawm hi cu rei deuh han cam kan hi thupi tarlan dan i zir in a har lem lo. Voi hnih khat cu kan thlacam tla khi kan thupi hman khi kan sal thluh hman lo ding ka ruat. Keimah khan in ka ruat, thupi tam deuh kan von tarlang caan ah phei tla khi cun Bawipa, thluasuah aw, damter aw ti hrawng khin khi a cem kem kan sal thluh hman kem ka ti. A bur i thlacam tla khi. Thlacam thupi kan rel kha a tam sawn, kan thlacam cu minute 5 hman a tling dah lo ti deuh ti te a si. Hinah anih kha rei zet in thlacam a ti. Phunga thlakin Pathian a dawr i tuikum nubu thupi thlacamtu nu ka run ti tikah 2014 ihsin LCF ah hin Pathian zaangfahnak ruangah hitiin a hnaṭuan in caan ka hmang i Pathian duh zetzettu thlacamtu an um i mi hrekkhat ram ṭha in fehsan in tu khalah Pathian duh zetzettu thlacamtu minung ziangmaw zat kan um i amah lawngte cu tuikum ah hin kan thar khawh ding ka duhmi cu thlacam nun a si. Zarhte sun kan thlacam khal hi kan mal zet. Nu i si thawk in siseh, pa le khal siseh la. Kawhhran ah hin thlacam thawmvang a rinnak le thlacam a tamnak hmun ah remawknak, daihnak le lungawinak a khat. Thlacamnak a um miah lo, thlacam a raunak hmun ah buainak le biatak tam. Curuangah tuikum sung ke kan karnak ding khalah kan innsang tinah hin thawmvang theih nuam bik kan thlacam aw siseh la. Pa thlacam aw thang sehla, nu thlacam aw thang sehla, fale pawl khal tin home cell khalah thlacam murmo seh, kawhhran khalah thlacam sehla, piahtana buainak hi ko khal sehla, rok thleng hman sehla, sunglam ah remnak hnangam daihnak a um si. Cucu ka thinlung ah hin Pathian hin tuikum ah nubu in, Sapa nangmah in tuikum kha thulu in hrilsak ding tiah kan relcat ti in sim tikah, zarhkar hnih zik lai rei, ziah ti le thla ka cam ka thinlung in, Bawipa, ziangha kan kawhhran nubu thawi pehpar kan kawhhran pumpi hrangah kan thuken ding hrangah tuikum ah thupi na timi ti khi Pathian ka rawn in ka thinlung ah thlacamtu ti kha ka thinlung ah na rung lang in thlacamtu tu ka ti a si. Ruat rero hlah la, tuisun ni ah thlacam thawmvang theih ding a vang ngai. Zing ah hong tho tahratin nazi khuai maw na, minute 20 hrawng maw thla a camtu zet ve ha kan um ding tuisun. Khatlam ah Pathian in zaangfah in thluasuah i nan ngai hang lawng a si lo maw? Kei khal ka tel lo ve kan zaten ka sawm a. Keimah le keimah khal hi voi hnih khat le ka cum aw ve hal ko. Ka aw ka ve ciamco ṭheu keimah le keimah. Ka von dai than ve caan le ziang ziang maw caan le. Mi in ti le chon hua ṭheu cu minung cu si lo so. Duhsak zet in ti hman khi a nuam lem lo cu. Nanmah le mah kawk hoi ṭha zet so. Keimah le keimah voi hnih khat nak takin ka kawk ve ṭheu. Midang kawk kan duh a si lo i. Kanmah le kanmah kawk a kum, kan dai ṭhan caan ah Henry na ding zat lo maw? Na thawh a cu so. Na Bible siar caan a si. Rei zet Hannah hi thla cam. Inn lam kan thlacam. Kan zoh kir sal kei tuikum ah. Kan innsang thlacam, kan pumpak thlacam a hur tuk pang maw? Thlacam ding tampi kan nei, kan UN boruak khalah, kawhhran boruak khalah, mi lo runsuahnak lam hoi khal a tam ngaingai tuizan ah. Thinlung tak i thlacamtu Bawipa na thei. Kan thlacamnak kan zoh kir sal kei uh. Pathian i thluasuah thlak tein thla hi kan cam maw? Maw thlacam rian lo in Bawipa ih malsawmnak pek hi kan hngak men ha. Hannah ih nunnak ah a thlacamnak rori in Pathian ih kut a cakter rori si. Fa nei thei lo in, fa nei lo in Bawipa in a hruai. Pathian a kar ih, Pathian a dawr ih, riahsia in Pathian hmaiah a ṭap ih, minung pan si lo in Pathian hmaiah a tlu ih, cuih a thinlung tak ih Pathian a karnak cun Bawipa Pathian a cangvaiter a si. Kannih saya hngah thla thla in camsak. Sumpai ka lo dil lo. Na member pawl thla in camsak aw. Nan thlacamnak kan ṭul si. Pastor hrangah full time hngah thla in camsak aw. Cuvek thotho in kan hnaṭuannak le a kilkip ah khat le khat thla kan camsak awk kan ṭul si. A bur ih kan thlacam khawm ah suak khawm kei uh. Na cumi kan ret ṭha ding, kan pumpak thlacam nun kha si tuizan kan zoh kei uh. Bulpak in Bawipa a buan fukfau hi kan mal zet men ding kan thar khawh kei uh. Hannah cu rei zet thla a cam. Cule hleithumnak ah dai tein hmur phun in aw suak lo in thla a cam. Kan Pathian cu ringpi maw Bawipa ti kan au kung ka au thal theitu a si. Thinlung te dai tein thla kan cam khal theitu a si. Hleithumnak ah dai tein thla a cam ruangah a hmur cu a cang rero nain a aw a suak lo. Cutiin a um cu zu a ri a si, tiah Eli in a ruah hrangah Hannah hnenah, "Zu ri tahratin mualpho in um nawn hlah, ke awla va fimvar ta aw," tiah a ti. Cutikah Hannah in, "A si lo, Bawipa, zu ka ri lo, zu hrimhrim ka in lo, sabit ti khal ka in lo, ka thin a har tuk ruangah Bawipa hnenah ka vansannak ka thlet thluh a si. Nunau hlo lak a si tiah i ruat hram hlah aw. Ka thin a pit ih ka van a san tuk ruangah hitiin thla ka cam a si," tiah a ti. Cu thla a cam a kekkuai thluhnak cu a aw le suah lo tikah a zuri a rak ruah cu nunau ṭha lo ah puithiam Eli in a thlacam le a rei tuk tikah a hmusual a si nain, ka thin a bang tuk ruangah ka thinharnak hmuahhmuah Pathian hnenah ka thlet thluh ko. Kan zu en thu ah thinhar kan um maw? Lole thil pakhatkhat kan hmailam thu ah thinhar kan um maw? Tlukluhnak ṭha bik le kan pan ding ṭha bik cu Pathian a si. Kan Pathian sunglawi seh. Ziangahtile kan hmailam cah lonak ṭonṭaihnak hi Bawipa na thei ih, inn ka vul ah ka lo sawm ding, khuaruahhar mangbangza ka lo hmuh ding titu Pathian a si. Cui Pathian hnenah, minung hnenah si loin Hannah vekin, dodaltu hnenah si loin, phirsittu hnen khalah si loin, in bawm thei taktaktu Pathian hmai ih kekkuai thluhnak le Pathian hnen ih tlukluhnak le thungai thlak ih thlacamnak cun Pathian kut a cakter a si. Hannah ih nun ihsin Peninnah a lehrul lo lawlaw. A thiam thu khal a rel lo. In hmuhsuamnak khal a ti lo. Nan a tuar a ning na rori Pathian hnenah a tlu ti Bawipa Pathian a cak. Cule himi ah netnak lam ka thleng vivo zo. Cang 17, 18nak. Cang 17nak ka run siar ding. Cutikah Eli in, "Hnangam tein va feh awla Israel ih Pathian in a hnen ih na dilmi cu lo pe hram seh," tiah a ti. Hannah ih thlacamnak tlunah puithiam Eli in thluasuahnak, malsawmnak ṭongkam a pe ti thu kan hmu. Cang thei tawkin kan ka ihsin thluasuahnak ṭongkam a suah tam ding thupi zet. Ka nun ih ka rak siaherh zetmi keimah khal in hmang sehla ti ih ka saduhthahmi a zir khal ka zir ve, ka hman ve rero. Innsang ih sui ṭongkam timi ka nganmi te ta ka hmu lo men. Ka lo duhdawt timi tla hi thupi zet. Khat le khat hleice innsungsang ah nupi tlunah ka lo duhdawt, pasal tlunah ka lo duhdawt. Cule minung pipang cu kan palh thei ruangah, "Sorry, ka palh rori, in ngaidam aw. Kan fale pawl khal kan von kawk caan um ko nain na fim, na fel, na ṭha, na thiam. Ka lo uar tuk. Pathian in lo thluasuah hram seh. Ṭongkam hmuahhmuah ih lak ih ṭha bik hi Pathian in thluasuah pek ih si. Pathian lo thluasuah hram seh, Pathian lo bawm hram seh, Pathian in lo umpi hram seh, a heu lo asinain a rak dongtu hrangah thazaang. Kanmai lamah a um lo nain caan ah Bawipa ih hmin ih ṭong suahmi a si ruangah a rak dongtu ih hnenah Pathian cahnak a si. Cun a mawimi ṭongkam ṭha, thluasuahnak ṭongkam hmang uar deuh deuh a si. Cui kan hman uar deuh deuh a si le cumi in nomnak remnak khal keh le va thlen deuh. A netnak ah Hannah ih thinlung ngaithlak ih a riahsiatnak le a dinhmun a si, Bawipa a kawhnak a si in a tonmi thil pahnih te um. Cumi kha tuizan caan ah thinlung tak ih thla Pathian hnen ih kan cam tikah hi Hannah ih nun ih thil thlengmi khal hi kan nun ah a um ve ding. Thla kan cam rero nain a um lo a si le cun kan thlacam dan lungput kha kan zoh sal. Cutiin Hannah ih thlacamnak ruangin a rung thlengmi kha a netnak ah ka rung siar ding. Cang 18nak ah, cule Hannah in pakhatnak ah, "Ka parah zaangfahnak thinlung nei ringring aw," tiah a ti ih a feh. Pakhatnak. Puithiam Eli in, "Pathian in na thlacamnak, na au aw lo theihsak hram seh," ti thluasuahnak a pek hnuah Hannah cun, "In cing ringring hram aw, lole ka parah zaangfahnak nei ringring hram aw," a ti. Ṭongkam dang in kan rel a si len, tangdornak lungput kan nei. Thungaithlak in Pathian kan dawrnak le Pathian kan buannak ah hin midang cu kan va ret hrih ding. Kan thlacam a rah suah lam khal kan va ret hrih ding. Kanmai nunnak rori ah hin thlengnak hi Pathian in a thawkter ṭheu si. Kan Pathian sunglawi seh. Vei tampi ah hin cun minung hi kan zoh aw ṭheu ih, khi pa khi thleng seh, thleng seh kan ti. Mi pakhat khat a thlengnak, a thleng awknak ding hnakha thla kan camsak ih, nan hahdam thlak em em cu kanmah sawn riang ih Bawipa in rak thleng ṭheu, kan Pathian sunglawi seh. Curuangah thla kan cam tam ih Pathian hnen ih kan au tam tikah hin kanmai lamah khan kha thleng awknak hi a rak thleng. Hannah khal hi ka parah zaangfahnak nei ringring hram aw, tangdor zet ṭongkam a si. A pahnihnak le a netabik himi ah, a pahnihnak ah cui hnuah rawl malte a ei ih a riah khal a si nawn lo. Kan Pathian sunglawi seh. Cumi kha si a kha. Riah si ringring. Voi hnih khat rawl khal ei lo. Ninghang ringring um kha Pathian hnenah a thinharnak, a mangbangnak hmuahhmuah a sun bung thluh zo ruangah hin hi, hitawk ah hin cun rawl a ei ih a riahsiatnak hmuahhmuah Bawipa in laksak thluh. Kan Pathian sunglawi seh. Kan kawhhran khalah, kan innsungsang hran khalah, leilung tlun ih kan um sung harnak kan tong ding. Piahtana pakhat khat a ra thleng ding. Kan mawhnak ruangih piahtana khal a ra thleng ding. Kan mawh lo cing ih mi in puhsualnak khal a ra thleng ding. Leilung tlun kan um ruangah kan tong ringring ding. Asinain Hannah bangtuk in thinlung taktak in Bawipa kan pan a si len, kan tonmi thil pawl a um hrih khal sisehla, kanmai lamah Bawipa in thlengnak hna ṭuan dingin, kanmai nunah Bawipa Pathian a hmuh thiam dan, a tuar thiam dan, a cohlan thei dan hi Pathian in in pe ding a si. Cule a hnuai lamah kan zoh peh vivo a si len, Pathian in a dilnak a theihsak ih fapate sunglawi tak a pek. Fapa a pek hnuah fapa dang pathum a pe ve te, fanu pahnih khal a pe. Peninnah hnak ih tam sawn let hnih thluasuah Pathian a run pe. Kan Pathian sunglawi seh. Pathian hrangah Pathian kan lungawiter a si len, kan thinlung taktak, kan nun taktak in Pathian kan tlaihsan a si len, kan hmailam neitu a si. Kan dunglam thuanthu sia khal thuanthu thar in nganter theitu Pathian a si. Curuangah tuizan caan ah Hannah ih nun ihsin kan zir dingmi tampi a um ko. Harsatnak kanmah vekin a tong ve, a ṭap ve, a tuar ve, asinain Hannah cu Pathian hnenah a tlun a si. Harsatnak kan ton tikah Pathian hnenah kan tlun thei. Kanmah tein phisin fel nei tum hlah uhsi. Kan buai deuh deuh ding. Thlacamnak thlacamnak in Bawipa hnenah kan thlen, kan thlen ding i, Bawipa in ṭul a ti le kan dilmi khal in pe ding i, kan dilmi in pek lo hmanah kan mailam ah a pom thiam dan, a hmuh thiam dan, a tuar zia hi Bawipa in zirh ding a si. Ruangah tui kum sungah kan thlacam kan zoh kir sal te u. Kan pumpak he Pathian kan pawlkomnak a ham tuk maw? It phah men a seu le kon kha a hmin men in Pathian kan biaknak khami pawl zoh sal in kan thinlung taktak in Pathian kan daw thei u. Pathian hnenah thla kan cam thei u. Thinlung taktak i thlacamnak lettu Pathian in a takin in bawm ding, in hruai ding, in cakter ding, in thluasuah ding. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak in kan sak hram seh. Amen.